nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai. Ya dai ni, anhte shachyen shaga na nmaw ni, tsun sai, rai gaw, ya ndai ten nta gaw, nambat langai hku na gaw, chyeju dum ga hpe shawng tsun yu ai. Chyeju dum ga ngu lam hta e, lai wa sai May, June, July shata hta, anhte ndai Bangkok nawku hpung hta, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC shingmang kata hta e, hpyen yen taw nga ai ginbang shagu de na, hpung magam gun ni hpe ndai Bangkok nawku hpung hku na wunzup rawt jat, nawku hpung shawa masha ni, hpung ningbaw ningla ni hku nna, nhtoi 40 ya jan hkap hkalum la ai, 50 ya hkap hkalum hkap pawp la ai, shanhte mung du wa shaloi grai chyeju dum ma ai, n-gun grai lu ai hte matut nna, sasana magam bungli a matu mung, amyu sha magam bungli a matu mung, shanhte n-gun kaba bai dat na matu, n-gun lu la masai hku re. Dai majaw grai chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai. Ya, hpa majaw, dai lam hpe mung ngai tsun atak nga shaloi gaw, ngai gaw ya ndai ten hta ni shachyen lai wa sai hte maren, Sama ginbang a amu madu magam bungli hpe gun hpai nga ai hta n-ga ndai, dai ni na hpyen yen taw nga ai hpyen yen hkeng ni shara shagu ni hta ra nga ai, ndai volunteer hte seng ai lam ni hta mung lit hkam hku nna, lit tsam lum da ai hte gun hpai nga hku re. Ya, dai ni gaw daw lahkawng hku nna tsun mayu ai. Ndai shawng ningnan gaw ndai report kadun mi hpe mung tsun yu hku re. Ya mi anhte hpung hpra Hpau Du Ja wa akyu hpyi kaw mung lawm ma sai. Dai ni ndai hkying aten hta anhte a hpung shawa masha ni, anhte lai wa sai 2011 ning June shata praw 9 ya shani kaw nna hpang ai. Dai gaw anhte Sama ginbang kaw gaw, June shata 13 ya jahpawt, 3000 jen kaw nna hpang ai. Dai kaw na gaw, majan gaw lani hte lani rai nna, shara shagu, laja lana rai wa ai gaw ya, nanhte anhte yu wa ai ahkying aten, August shata 28 ya shani, August shata 28, ndai August shata 17, August shata 19, Lawk Hkawng, Nyaw Jau, ndai hte mai ja ya ai, ndai hkan e du hkra, ndai ten du hkra gasat gala ai lam ni hpe dingyang naw rai nga hku re. Dai gaw anhte hpung shawa masha ni, dai ni na aten hta, anhte hpung shawa masha, 40000 hkawt nga i, 3800 jan nga hta na, ya ndai ten hta hpyen yen taw nga wa sen ni jan rai nga ai. Ndai ten hta anhte hpung masha ni, camp, anhte nawku hpung kaw na yu taw nga ai camp ni hte, asuya kaw na laksan yu taw nga ai camp ni, mahkra hpawng jang e, camp 120 jan nga ai. Ndai camp 120 ram nga ai hta malawng maga gaw anhte hpung masha ni rai nga hku re. Lai wa sai June shata 19 ya shani du hkra na ndai hpyen yen taw nga mung shawa gaw, 4587 rai nga ai. Hten za taw nga mare kahtawng gaw, 200 jan hte nawku jawng ni hten mat ai, za mat ai, mung 60 jan rai nga ai. Anhte a ginbang Sama ginbang rung nga jang e mung, dai gaw, bawm ni hkrat ai, mahkra yawng abyen jahten, sharun jahten jabya rai, Zinlum nawku jawng ni nga jang e mung, yawng lunghkum ni kaw na hkawt i anhte sumla hkawt na mu sai hte maren, shara shagu gaw ni hta ndai hku nna hten za mat ai mung manu mana law taw nga hku re. Rai gaw, ya lai wa sai, ndai 2013 ning May shata 27 kaw na 30 ya lapran hta gaw, Myitkyina mare kaba kaw, Galang mi bai bawng ban hpawng kaba hpe galaw ai, dai kaw na gaw ndai gap hkat ai lam gaw sumra ni gaw yawm mat wa nga ai madan de rai nga ai. Ndai kaw na yawm mat wa ai lam ya majaw mung, dai ni ndai hpyen yen taw nga ai, hpyen yen jawng ma ni, IDP camp shagu na jawng ma ni gaw ya mun jan nga, manying na jahpan gaw mun 167 rai nga ai. Dai ning gaw grau nna mun 200 grup yin rai mat wa na hku re. Rai jang e ya ndai Alen bum kaw, wa anhte a IDP camp kaw nga jang e gaw jawng ma ni, dai hku majaw taw rai jang e gaw hpaji hta n lawm ai. Dai majaw ya ndai hpyen yen taw nga jawng ma ni mahkra, ya ndai 2, 3 ning majan byin wa jang e gaw, laika ni mi kaw na myit n lawm taw nga ai kaw gaw, grau na myit n lawm mat wa rai taw nga ai. Dai majaw, anhte a sutgan ni mahkra ginlut mat ai sha n-ga hpaji hparat n-ga lam shagu hta ginlut mat wa ai gaw, grai law mat wa. Dai majaw, dai ni ndai hkying aten hta anhte ndai KBC hku nna ap nawng taw nga ai, laika hpaji hta, laika hpaji sasana hpe san san galaw ai, rai nna ndai hpyen yen camp ni hta jawng ma ni hpe sharin achyin taw nga ai, dai gaw re ai, marai 200, ndai jawng sara usa ni, bai na ndai dakasu jawng ngut sai ni, dakasu naw lung taw nga ai, jawng ma ni hku na, ndai hku na ap nawng daw jau, dai sharin achyin ai magam bungli hpe galaw nga hku re. Dai hte maren, nawku ya camp nkau mi hta hpung up sara n nga ai, tara hkaw sara sarama ni n nga ai, ndai zawn re hpyen yen sara n nga ai hkan e mung, anhte hpung magam gun ni hpe dat tawn hte ap nawng daw jau nga ai magam bungli hpe galaw nga ga ai, ngu lam ni hpe mung, anhte tsawra ai nu wa hpung shawa masha ji nban yawng hpe report kadun hku na mung, tsun yu hku re. Rai nna, dai ni anhte tsawra ai hpung shawa masha ni hku nna akyu aja aba hpyi ai lam ya majaw, ya lai wa sai, anhte mung zuphpawng, lai wa sai 87, 88 hta e Waimaw mung shawa zuphpawng kaba ngut ai hte kaw na hpaw pa jau majan byin. Dai ngut ai shaloi, dai gaw anhte htawng Miwa hkran maga de hkrawng mat wa. Dai hte anhte shaning hku nna, laning mi jan nga mat wa ai. Dai ten hta gaw anhte na lam hpe nau n chye ai. Adim myit chana ndai Mulung Lelung kaw, ndai Kachin ni a lam, rawt malan ni a lam, sanat ni madun ai, ja ni madun ai, bu hkum hpawng uniform ni madun re shaloi gaw, bat hku madun na ngu ai hpe masum ya di ret n rai yang, masha gaw manaw mana chik chik tu re majaw gaw, dai hpe jang jahkring kau ai. Rai nna, anhte a lam hpe mu mat wa ai, mungkan kaw na mung grau grau nna anhte a mungdan kata, mungdan shinggan, ndai mu mat wa ai hta n-ga mi, anhte sasana galaw na lam hta mung, lai wa sai ten ni hta, Miwa hkran hte anhte hte yep shang nga, sara kaba gai gaw, anhte Sinpraw hkran sasana galaw na matu htawng Sama bum kaw lung nna htawng shatan krung, n hkum krung hkra maga de shi dai gaw kadai dai nga mu hpe wa sagawn ai. Rai timung, anhte hpung masha ni hku nna kadai mung dai de sasana aja awa kadai n galaw. Rai shaloi gaw, ndai na hpaw pa jau ginjaw sum ai kaw nna, tat kau ai kaw nna gaw, Karai Kasang e nan sasana galaw na matu gawt dat ai hku rai nga. Dai majaw gaw, grai, dai ni, Miwa gumsan mungdan kata de mung sasana grai galu kaba ai hte hpung shawa masha, hpung shang ai masha mun lam rai sai, anhte Wunpawng sha ni ya mani sha mai, nang na dinghku langai mi hpe tsun. Miwa mung de ndai Kunming kaw na Chyum Jawng Grup sara wa hpe san yu. Shanhte Miwa mung kaw gaw lani mi sasana shang ai gaw mun kaba sen lam re ai. Nang gaw anhte jarit mayan de nga ai ni hpe gaw hpa majaw sasana n galaw myit ta, ngu na san yang, ndai Hkristan nawku hpung ngu gaw, madang tsaw ai ni nawku ai baw she re, ngu hku na shanhte chye na. Dai majaw, anhte bum-nga masha ni, anhte wunpawng sha ni gaw, karing karang re ni re majaw gaw, mungga hkap la na zawn n re majaw, mungga pyi n shadu ai. Rai timung, shanhte ndai jinjang nawku htingnu tingshawn shang re shaloi gaw, shanhte hte anhte hkrum re shaloi yang, grai mau ai. Wunpawng sha ni gri mara rai nga ai ni gaw, Yesu hpe naw ai, Yesu hpe kamsham ai. Dai majaw shanhte grai n-gun lu ai. Dai mung, majan a majaw awng dang ai lam rai nga ai. Ya ndai lang na majan mung, anhte amyu sha ni hta hkrat sum ai zawn, maga mi de gaw hkrat sum ai zawn rai nga ai. Rai timung, ndai majan a majaw, anhte hta awng dang ai lam, amyu sha ni hta kahkying gumdin ai lam ni a mungkan ting nga ai amyu Wunpawng sha ni yawng, myit mang langai sha hte anhte jawm kahkying gumdin wa lu ai ndai mung, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Ya, mani shawng shani, ndai August 28, 29 wa, ndai UN kaw na dat kasa wa, Namibia wa, Laiza kaw sa yup, shanglawt ni hpe sa yu ai, sa du maram masam ai, hpyen yen ni hpe sa yu ai. Grai mau ai, grai mau ai. Ya ndai anhte amyu sha ni a matu, kaga amyu ni a lam hpe yu shaloi gaw, grai chye na na matu grai yak ai. Kachin ni a lam hpe yu ai shaloi gaw, asan sha re ai, asan sha re ai. Grai mungkan kaw na anhte hpe madi shadaw nga ai lam hpe, dai mung tsun na nga ai re. Dai majaw dai ni, ndai Hkai mungdan hta nga nga ai, ndai maigan mungdan de nga nga ai nanhte hpung shawa masha ji nhpan nga hkra mung, dai ni anhte a amyu sha ni a matu, nawku hpung a matu, grau nna ndai hpyen yen tsinyam tsindam hkrum nga ai ni a matu, jawng ma ni a matu, mung matut nna anhte n-gun jawm dat let jawm shakut sha sa wa ga, ngu nna chyeju dum ai hte matut nna lajin ai lam ni hpe mung tang shana yu re. Lahkawng ngu na hta gaw mungga daw hte bai anhte kadun mi e, ngai jawm n-gun la ga. Ya, ngai gaw mi gaw 3000 hta nawku na zawn shadu ai, rai gaw, nawku mung 4000 jan de bai rai mat wa i, dai gaw, anhte shata pru kaw na hpung up sara Zaw Hpun gaw tsun, kau, shanhte hpung kawngsi hpawng kaw tsun ga, mungga nau galu ai, ngu nna tsun, akyu hpyi ai mung nau galu ai. Kai, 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 nanhte hpai ta ta ai gaw jin ai i? Ngu yang, bawlung pai yu ai gaw jin dum ai i? Ngu yang gaw, kadai hpa bai ngu mat ai. Ya, dai ni mung aten gaw ga galu mat sai. Ya 6000 jan pyi rai mat wa yang gaw e, rai timung, dai ni mi masha ni nga hkat kalang lang sha ang ai nga gaw, grai tsan ai kaw na nanhte hpung kanu kawa ni, mana gaw hpre se kaw sa rai nga, n loi nga, 2000 jan tsan ai de, dai hta gaw tsan ai kaw na ni sa zup ai de, grai law san ma ngu yang ngai gaw, marai 6, 7 sha grai grai. Dai timung dai hte hkrai shakut nga hpe mu mada lu ai majaw, Sara David gaw, ngai mahtang she nanhte kaw n-gun sa la ai rai sai, ga hpa pyi n hkaw ra sai nga tsun dai ni, mung nanhte tsawra ai kanu kawa ni, ndai de du sa ai, Karai Kasang ai kaw na du sa ai, grai n-gun lu hku re. Moi, ndai Greek hpyen la, la langai mi gaw, hpyen la shang na matu sa ai. Dai wa gaw lagaw maga mi de gaw tsaw, maga mi de gaw nyem lu rit ai. Ya na lagaw dai zawn e hpyen la gara hku na galaw na ngu ai. E, ngai nan dawdan sai re, ngu na shi tsun. Dai majaw gaw, ndai majan kaw gaw da, ahkyak gaw myit masin hte re nna, ya, hkyen dap ga na ni tsun tsun le, ndai mye gadup hte yin gadup a hku a ye ji le, ndai myit masin gadup gaw grau nna ahkyak ai nga. Ya, lai wa sai ten na majan, bum ni mahkra kaning anhte katup ni di tawn da rai tim, hpun maling ni manaw mana kaba ai ni yawng, hkru mat ma, yawng daw mat ma. Myit masin gaw grai ahkyak nga. Ya ndai lagaw yat hkyeng re gaw, daw mi gaw tsaw, daw mi gaw nem re, ndai wa mahtang majan byin ai shaloi, kaga ni gaw yawng hprawng ai gaw hprawng, si ai gaw si lu ai. Shanhte a majan dai awng dang lu ai gaw, ndai lagaw n tai n mai re wa mahtang she, manaw mana yawng a matu ama hkam hku na rawt gasat ai majaw, awng madang dik na ai. Dai ni, anhte ndai, anhte a makam ndai grai ahkyak nga myit masin, gade mi tsan timung, gade mi, yak ai ginra kaw mi rai timung, nanhte ya ndai gaw ya hte hpung up sara wa gaw tsun mu. Ndai gaw nawku ai bat ni gaw, gumhpraw kadi di jaw nna she anhte nawku ai. Anhte ga de ai gaw gumhpraw n jaw ra ai, nawku ai pyi gaw, kadai nau n sa lu ai. Rai ma ya, gumhpraw n naw jaw ra ai gaw, nanhte grai shakut nna nawku daw jau nga ai hpe mu mada lu ai majaw, kabu hku re ai. Dai ni gaw anhte ya mi sara kaba lam yin tsun ai wa sai. Yesu a marang e anhte amyu sha ni galu kaba wa ai. Ya anhte ga baw gaw Yesu shalawt dat ai ngu ai. Hebre laika daw ba 4 kaji 12 hta Karai Kasang a mungga gaw lahkawng maga tai ai, n tawng n htu, re ai mahkra hpe myi sharai shading ya lu ai, hkrit hkraw lamik laman masi saw sa yawng hpe dinghkren mu mada ai. Menu na sang layawk wa tsun ai. Dai Hebre ngu ai myit gaw da, Hebrew, Hebrew ngu ai anhte tawng waw ga she re ai. Dai anhte tawng waw ni gaw masha hpe Hebrew, Byu ngu ai. Rai gaw, dai hpe shanhte gaw n chye na Hebre ngu kau nga ma ai. Ya ndai Hebre masha ni, anhte gunpawng sha ni hpe Karai Kasang Yesu Hkristu gaw gri magra ai prat kaw na shalawt na, ndai Israela amyu masha ni Abraham a prat hta rai timung e, grai masha pang hta n shang ai, hpan ni rai nga ai. Ya, anhte wunpawng sha ni hpe Karai Kasang a mungga n tawng n htu dai hte, grai anhte hpe hkrang la, shatsawm la, jahtup la a majaw, dai ni anhte gaw grai manu dan ai amyu sha ni anhte tai wa lu sai, ndai mauhpa chyeju rai nga ai. Ya, jahtum mungga ni hpe mi gaw ngai mahkra hti na ngu ai, rai timung, ya aten n nga sai majaw gaw, nta kaw nhtang hti la ga. Yeremi laika daw ga 23 kaji 29 hta hpa tsun ai ta nga shaloi e, Karai Kasang a mungga gaw wan zawn, nlung dup ai sumtu zawn re. Anhte gri magra re ai amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw anhte hpe ndai ya ndai htai mungdan hta mana de du ai, James gaw anhte hpe tau hkawhkam wa hkan woi hkawm, htau manu mana tsaw ai ta wa de woi lung, shara yat hte du ai kaw na gaw, hpung sha ni, sara langai hte langai gaw woi hkawm ai hpe mu mada ai shaloi gaw, ndai shatsawm jahtup tawn da lam ni mahkra gaw, masha kata hte abyen ai sha gaw n rai nga ai, wan hte naw shangang shakang la ra, jahtup la ra, a re hpa. Dai ni anhte amyu masha ni hta e, dai wa sai ten ni hta, anhte myu wunpawng sha ni, Karai Kasang a man hta, shinggyim masha a man hta, grai n tsawm n htap ai, grai ja ai, nlung salum zawn re ni rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte anhte amyu sha ni hpe tsawm sha, ndai nlung hpe mung adup mani kau na hpan hkum sum hpa galaw hpa, dai ni anhte amyu wunpawng sha ni hpe Karai Kasang e jahtup la ai, jahkrat la ai, nang sara wa lam yen labau nut ai, anhte ten lu yang ai gaw, ya hpang e, ya jang e gaw, labau hpe anhte ten la nna jawm sharin na ga i. Manmaw ga, sara kaba Ja Gun tsun tsun ai, Manmaw gaw Wunpawng sha ni n mai yup ai, rai timung, Karai Kasang hpe hkap la ai shani kaw nna, Manmaw myu mare kaw KBC ginjaw shawng nga, sasana jawng shawng nga, dai gaw rung kaba ni nga, ndai gaw Karai Kasang hpe hkap la, Karai Kasang anhte hpe shalawt la ai chyeju san san rai nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte dai hpe Karai Kasang gaw ndai zawn re lam mahkra kaw na anhte hpe hkye hkrang shalawt la ai, grau nna ndai hta grau madang tsaw ai de du wa lu na matu, ya ndai gaw, du ai shaloi gaw anhte grai hkrat sai zawn zawn re rai timung, ndai Amerika ni hpe bai san jang gaw, ndai hkan na gaw kaji kajaw bai rai mat ai, grai madang tsaw ai, dai gaw htaw shawng lam de hte rai taw ai. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni, dai ni ndai madang ndai tsang kaw sha, n ram dum ai sha, grau nna Yesu hpe, gaja wa nan anhte myit masin kraw lawang kata hta grau nna hkap la jang, grau nna tsawm htap ai, grau nna galu kaba wa ai ni anhte teng teng, Karai Kasang anhte hpe shapying shatai la na re. Dai majaw Yawhan laika daw 1 kaji 1 hte 3 hta tsun ai, Karai Kasang a mungga, arai yawng yawng hta shi mungga hte byin wa na hpe tsun ai, shi a mungga hte mahkra awng dang wa lu ai. Dai majaw, mungga hte hkawm sa jang, Yesu gaw mungga shi nan re. Dai majaw, shi hte rau hkawm jang, anhte a prat grau nna rawt jat galu kaba sa wa lu na re. Lahkawng ngu na hta, Yesu gaw anhte hpe machyi ai lam mahkra kaw na shalawt la lu ai wa re. Marku laika daw 2 hta, katsing si ai wa a tsun ai. Ndai katsing si ai wa gaw machyi ai lam ngu hta, ya htaw, ya hteng ai chyun minta kaw sa, rawt wa na hkang gaw, salang langai mi ni gaw, hkawng masum ning rai sai bai, n lu rawt sai, katsing si ai. Htaw, ya dai gaw grai law ai. Yang gaw, nta masha ni gaw, yu jin, gawn jin rai na, Karai Kasang kaw wan wan shabawn dat mayu ai ni pyi grai law ai. Ya ndai katsing si ai ngu ai ni na matu gaw, ndai, grai ndai myit hta machyi taw nga wa hku na mung hkam sha ai, yu ai gawn ai ni hku na mung grai hkam sha ai, machyi taw nga hpe mu ai shaloi gaw, nang makau grup yin mayu dama kahpu kanau ni mung manu mana hkam sha ai. Nang gaw ya Yesu a ten hta katsing si taw nga ai wa gaw manu mana nga yak taw nga ai. Dai ten hta ndai Yesu ngu ai gaw hkawm sa nga ai hpe, na, Yesu htaw Kaperna-um kaw du taw nga sai. Dai majaw dai du taw nga shiga na re shaloi gaw, katsing si ai wa Yesu hpang de woi sa na matu tsun ai re shaloi gaw, manang ni mung atsawm sha jawm hpai nna woi sa mat wa re shaloi gaw, dai gaw mung nta kaw du re shaloi gaw, shang na lam n hku ai ga, rai gaw, Roma ni a htung hku nga jang e gaw, htung tara ya nang anhte hpung up sara gaw, upade aya shi wa ten, ndai tara upade hku nga jang e gaw, dai nta tawk baw ai ni hpa na nga jang e gaw, manu mana ari kaba rai nga ai. Rai timung, Yesu hte rai jang e gaw, dai et upade hpungma ni mahkra kaw na mung lawt lu na re, Yesu hte rai jang hkrum lu jang rai sai ngu ai magam, ndai hpe hpai ai ni hku na mung, machyi ai wa hku na mung, dai magam hte sa, gaja wa, dai tawk baw na Yesu dung taw nga gaw, hkra di shi, rai shaloi gaw, ngai, hpa nya shi hpa n tsun taw nga sai. Dai wa hpe Yesu gaw, shi a kamsham ai myit hte Yesu shamai ya sai. Dai wa a mara hpe dat kau ya. Tsawra ai wa ni, dai ni anhte hta gaja wa tatut katsing si machyi taw nga ni law law rai nga ai. Gaja wa dai ni anhte a mungdan mung, ga shaga gaw n mai, hkawm gaw n mai, rai taw nga, machyi taw nga. Anhte dinghku langai hte langai ya machyi ai lam, amyu langai hte langai ya machyi nga ai lam, n bung na re. Ndai machyi taw nga ai lam ni hpe, anhte langai hkrai tinang chye hku na mung n mai hkran sai. Ya gaw, naw manang ni hte, uhpung uhpawng hte rai na anhte gaw kanawng let, myit hkrum manglum ai hte anhte galaw yang, Yesu hta manoi let anhte galaw shagai, teng teng anhte hta mai sai ai lam, chyeju laksan de wunli wungau anhte hte mung hkam la lu na re. Masum ngu na hta, Yesu gaw anhte hpe matsan mayan de myit kaji nga kaw na shalawt lu ai wa re. Luka daw ba 5 hta, sape ni, Petru ni, shana tup nga hkwi ai, n lu ai. Pungman galaw yu sai, galoi mung galaw taw nga shara, nau wa, n htau hkan mayu ai, ngai rai yu sai, ngai galaw yu sai, rai timung, Yesu gaw dai hkra sung ai hte gaw jahkrat mu. Rai timung, sape ni tsun, na a ga majaw, Madu e, na a ga majaw, na jahkrat na. Dai mungga a majaw jahkrat kap ai shaloi, galoi mung n lu yu ai, chyeju hpe shanhte hkam la lu ai, mu lu ai. Tsawra ai nu wa ni, kalang lang, anhte asak hkrung lam ni hta, kyu hpyi ai mung mung pungman hpyi yu nga ai law, dai wa tsun ai mung pungman na yu sai. Kanu nang naw hkum tsun, pungman tsun taw nga, kawa nang tsun ai, tinang a ningrum ningtau wa rai na kun, tinang a sara ni, sara ma ni, ngai na yu sai law, tsun, tsun, dai galoi mung tsun taw nga ai mung nga chye. Rai timung, sape ni Petru gaw, na a ga majaw jahkrat ai. Dai majaw dai ni, anhte a makam gaw, ji woi ji wa ni a woi awn taw nga makam. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe gaja wa hkye hkrang la ai Madu gaw anhte hpe matsan mayan hkrum taw nga, dai n lu jang kawsi hkrum sa na re, nta na ni hpa n lu n sha sa na re, myit hkri lit lu nga, jam jau nga, dai majaw yup ze ze, shana tup n yup ai. Ya nanhte ndai gaw, Japan de Karai Kasang chyeju de lam mi du yu, kadai n shaga. Dai shaga jang, Jinghpaw re chye jang rim wa na, hkrit na, ya, tinang na laptop rai kajam na, phone kajam na, nawku sa timung, chyinghka lup rai jang sha shaga. Du sai mada gaw, hpa n chye hkrat ai ni zawn zawn. Ya, dai ni nanhte, nkau mi, anhte gaw shiga kaw nna, na e sumla kaw na yawng, ndai htai kaw mung rim ai law, a law nga, amyu shagu nga, nanhte mung, rai shakut shaja nna, tinang a dinghku a matu, amyu sha a matu, nanhte shakut shaja nga ai. Karai Kasang hpe ndai shara kaw pungman galaw taw nga ai rai timung, Karai Kasang a mungga hta maloi nna shakut jang, Ga Shagawp laika daw ma 22 kaji 4 hta tsun ai, Yehova hpe hkrit hkungga ai myit masin gaw, arawng sadang mung, sutgan mung, asak mung rai nga ai, ngu tsun. Karai Kasang gaw nanhte hpe arawng jat ya na re, Karai Kasang nanhte hpe asak galu shangun na re, Karai Kasang nanhte hpe sutgan, chyeju jaw ya na re. Yawhan daw ba 10 kaji 10 hta tsun ai, nhpaw n ya re chyeju lu la na, ngu dan ga. Matut nna, Yesu gaw anhte hpe hpyen majan kaw na mung shalawt la lu wa re. Karai Kasang gaw anhte hpe matut nna, anhte gaw gara hku wa nga sa kun? Grai myit kaji na e, dai majaw dai ni anhte a, ngai gaw galoi mung tsun tsun re, dai ni gaw anhte amyu Wunpawng sha ni gaw, nanhte maigan mungdan de nga ai ni mung grai shakut nga, hpyen yen ni mung, kaja wa nga jang kadai n kam nga, yawng ma mat mayu ai, tinang a buga dum nta hte nang nga ai ni hkrai re, ma mat mayu ai. Rai timung, yawng gaw, Karai Kasang jaw ya ai awng dawng ahkaw ahkang, Karai Kasang a matu sasana ntut ndang galaw lu na matu, amyu sha ni mungkan hta grau nna Karai Kasang awng sharawng hku na nga pya lu na matu hpe shakut nna, ya 1 Samuela daw ba 17 hta Dawi a lam hpe galu galang tsun tawn da ai, kahpu ni marai masum n-gaw, Shawlu a hpyen dap kaw nga, manu mana n-gun ja, rai timung, majan n dang hkraw ai. Ndai Gawlis wa gaw, galoi mung dawng pru pru rai nna, sa shadawng dawng rai, gasat hkat na matu tsun. Kadai mung Israela masha ni n ngam pru ai, hkrit gari taw nga, rai timung, dai zawn re hpe, Dawi wa na, Dawi wa na re shaloi gaw, gaja wa, Karai Kasang kaw e shi akyu hpyi ai, Karai Kasang kaw shi n-gun lagaw la ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang atsam marai jaw na re ngu hpe shi kam ai. Yehova gaw ri nhtu hte sha hkye la lu ai n re ai gaw, ndai shawa masha ni yawng chye lu na ma ai. Majan ndai Yehova gun nga ai. Dawi gaw Karai Kasang gaw teng teng galun na re ngu hpe shi kam hpa. Dai majaw, shanhte hpe sharu shatsam nga ai ndai hpyen hpe, shi hpe Shawlu wa gaw hkawhkam hking jahpun tawn da, nhtu jahpai tawn da, mahkra grai shuk ai, nga na, raw sharun kau nna, shi a hkum hta hpa lang lang n lang, nhtu mung n lang ai, lungjin kasha manga sha hta lang nna, htaw, Gawlis hpang de sa nna, sa kabai lam hpe, lahtan kaw nyap nyap re lam hpe, anhte galoi mung na taw nga ai. Dai ni, Karai Kasang n di lu ai, n dang di lu ai, ngu ai hpa muk n nga ai. Karai Kasang jaw tawn da ai, lai sin lu sai, ndai Dawi gaw, hpang jahtum awng padang ninglaw lu ai, ningnan daw da gaw shi hprawng hkawm ai, lai sin laman jaw hkam tawn da sai rai timung, shi a prat hta grai law hprawng hkawm ra, rai timung, aten kadaw du jang, hkawhkam tingnyang kaw shi dung lu ai. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni, Karai Kasang hte rau rai yang, anhte hpe Satan wa a hpyen, Ehpesu daw kaba 6 kaw tsun ai, anhte gasat gala gaw, ndai mungkan ga na hpyen sha n re ai htaw, ndai ntsa de nga n hkru n kaja nat lup sup ni hpe rai timung, ndai mungkan ga ntsa na n hkru n kaja, du magam mahkra, n hkru n kaja mahkra hpe gasat na matu tsun ai. Dai majaw dai ni anhte sape ni, hpung masha ngu ai ni gaw kungman nga ai, alu bang na, htam shi sa bang na, ndai bat shagu, dinghku nawku hpawng ni kungman galaw na ndai gaw hpung masha ni a daw rai nga ai. Sape ni a lit gaw hpa rai ta, ngu shaloi, dai tengman ai lam hta sat ai. Dai tengman ai lam hpe, Satan na anhte hpe dip kamyet up sha taw wa ai hpyen mahkra hpe gasat kau na sape ni a lit nan rai nga ai law. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Yesu Hkristu anhte hte rau rai nga ai. Dai tengman ai mungga hte anhte rau hkawm sa shaloi, anhte hpe Satan a agung alau, Satan a hpyen mahkra kaw na mung, teng teng anhte hpe shalawt dat na re, ngu ai mungga hpe tsun let, anhte tsawra ai hkrum wa ni hpe, dai ni anhte a amyu sha ni a hpyen yen taw nga ai rapawt hte Karai Kasang mungga ndai hte san lu ai law, Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.